Horas ma di hita saluhutna. Taparade ma rohanta laho tumangihon hata ni Debata, martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate nang pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hamu angka dongan sahaporseaon, taparade ma rohanta laho tumangihon hata ni Debata, na gabe turpuk jamita di malam Natal tanggal 24 Desember taon 2021, na dienet sian buku Psalmen bindu 147, mamungka sian ayat na parjolo ro di ayat 11, songon on ma didok disi. Haleluya! Ai denggan do endehononhon Debata, ai hasudungan do Ibana tama papujipujion. Jahowa do na pauli Jerusalem. Ibana na papunguhon halak Israel, angka na mampar i. Ibana pasabam angka parroha bojok, jala dililiti angka bugangnasida i. Ibana umbilang torop ni angka bintang, dijou do goarnasida sudena. Timbul do Tuhanta i jala pargogo situtu, ndang habilangan parbinotoanna i. Jahowa pahehehon angka na nirupa, dipatungki tu tano ianggo angka parjahat i. Marende taripar ma hamu umpuji Jahowa marhitehite hamauliateon, palu hamu ma uninguningan mamuji Debatanta. Ibana mangkungkupi langit i marhitehite ombun, Ibana paradehon udan tu tano on. Ibana patumbur duhutduhut di angka dolok. Ibana mangalehon tu pinahan gagatonnasida, nang tu angka anak ni pidong sigak, angka na nguaknguak. Ndang lomo rohana mida hagogoon ni hoda, ndang lomo rohana mida haehae ni baoa. Dihalomohon roha ni Jahowa do tahe angka na mangkabiari Ibana, angka na mangkalungunhon asi ni rohana i. I do sahatna, na gabe turpuk jamita di malam Natal tanggal 24 Desember taon 2021, marojahan di bagasan topik, Endehon ma Jahowa. Hamu angka dongan sahaporseaon, tung sada las ni roha do molo nuaeng boi hita mangkalashon parningotan di ari hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus, marhite parpunguan di malam Natal on. Las ma rohanta di siala denggan basa ni Tuhan i, na mangurut hosa nang partingkianta, boi hita tolhas di bagasan borngin na gok las ni roha on. Ala ni i, jumolo ma hupasahat tu hita saluhutna, selamat hari Natal. Sai anggiat ma dame dohot las ni roha di ari Natal on mian di tongatonganta. Asa naeng ma nian hita saluhutna damang dainang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, rap ma hita mamuji Tuhanta i. Taolophon ma goarna na badia i, siala naung tuat do Ibana sian surgo i, laho mangibati hita jolma on. Tapuji ma Tuhanta pardenggan basa i sian sasude pambahenanna na sun denggan i. Saur do tu topik ni jamita di malam Natal on, Endehon ma Jahowa, on ma joujou tu hita di malam Natal on. Hamu angka dongan, sai somal do taida di ganup parmingguon di ari Natal, tung mansai torop do bilangan ni angka ruas na ro marminggu tu gareja. Tutu tung sihalashononta do i. Ai i do na pinangido ni Debata sian hita, molo lam torop angka na mamuji goarna na badia i. Jala na ingkon sai tatangiangkon ma, anggiat di malam Natal on nang di ari Natal marsogot dohot di angka ariari na mangudut, lam torop angka ruas ni huria na ro mandapothon Tuhan i di tongatonga ni parsaoran di bagas joro i. Hombar tusi hamu angka dongan, adong do songon on sada barita mardongan poda laho mamuhai jamita on. Di sada huria adong ma sahalak baoa na tung mansai ringgas do amanta on tu gareja. Alai adong do na so dihalomohon ibana, i ma molo torop halak ro tu gareja di tingki ari Natal. Boasa songon i pamingkirionna? Sada tingki mangkatai ma ibana tu pandita di huria i. Didok ma songon on: Amang pandita, didok rohangku songon na so adong do gunana molo holan di tingki ari Natal torop ruas ro tu gareja i. Boasa pola ro nasida pas tingki Natal? Ia saleleng on so hea ro. Sai tu dia ma nasida na salaon? Ia nda gabe loja angka ruas ni huria na burju i laho parade angka inganan di gareja, mambahen angka tenda nang parade angka kursi. Nda tumangon an ma bulus nasida marminggu di jabu? Manang lomona ma dibahen. I ma didok amanta i. Dung i dialusi pandita i ma amanta i. Didok ma songon on: Ndang denggan songon i pamingkirionmu. Gariada ingkon marlas ni roha do hita molo boi hita rap dohot nasida, molo lam torop halak na olo ro marminggu di ari Natal i. Ai dos do sude hamuna di huria on, ndang adong mardia imbar. Alani i ndang denggan tauhumi nasida di angka partingkian na salaon. Alai tumangon do tatangiangkon asa marhitehite di parjumpangan di ari Natal on, laos pajumpang tong nasida dohot Tuhanta i marhitehite pangarimangon di diri di na mamestahon hatutubu ni Tuhanta Jesus. Dung i disungkun amanta i ma muse pandita i: Ai boi do dijamin amang pandita, ia angka na gabe ringgas nama sude nasida mamungka sian ari Natal on, gabe ringgas tu gareja, jala dilapati nasida do makna ni Natal i? Dung i didok amanta pandita i ma mangalusi amanta i: Holan Tuhanta i do na umboto aha na di bagasan rohanasida. Na naeng sipatupaonta i ma parade panghobasion na denggan di tongatonga ni huria i. Molo tung pe holan di ari Natal dirimangi nasida hinaringkot ni ari Natal i, manang boha pe, tung mangkorhon tu hadengganon do i. Ai ndang taboto manang sadihari hasahalak i boi pajumpang dohot Kristus, dijama Jesus roha nang pingkirannasida. Boi do i marhite na umbege jamita di ari Natal, di na umbege angka ende nang ragam ni pamujion di ari Natal i, dohot lan angka na asing. Asa marragam do na boi pamasaon ni Debata laho mamangkulingi jolma i di ari Natal i. Alani i, ari Natal i ma partingkian na lehet laho mamiu torop halak asa bongot tu gareja. Sotung las so marminggu angka halak Kristen di ari Natal i. Alai tatangiangkon ma asa ringgas nasida. Dung i dirajumi amanta ruas ni huria i ma, paboa na tutu do masa pambahenan ni Debata na mamangkulingi jolma di bagasan holongna uju di ari Natal i. Hamu angka dongan, sian barita mardongan poda i, laos gabe sirimangonta do nuaeng, boha do hita tapangkilalahon do tutu huaso ni Tondi ni Debata na mangkulingi hita di ari Natal on. Tarajumi do balga ni asi dohot holong ni roha ni Debata nang manopot hita di hasiangan on. Anggiat ma nian di malam Natal on jumpangta asi dohot holong ni roha ni Tuhan i na mangkulingi rohanta on. Hamu angka dongan sahaporseaon, ia turpuk jamita on di malam Natal on disosoi do hita laho mangendehon Jahowa sian saluhut angka pambahenanna. Molo didok mangendehon Jahowa, i ma sada panjouon laho mamuji Debata. Pamujion i na ruar sian roha parbagasan na marojahan di bagasan haporseaon. Di ragam ni angka na masa, uju las rohanta manang marsak pe, na boi do tapatuduhon i di bagasan pamujionta, di bagasan parendeonta. On ma na digorahon ni parpsalmen laho mamuji pasangaphon Debata na sumurung i, marhite saluhut angka pambahenanna mamungka na paojakhon portibi on, mamasumasu na tinompana, paluahon bangso haholonganna i sian parhatobanan. Papunguhon saluhut bangso, bangso hasianna i, angka na mampar i, pasabam angka parroha na bojok, jala mangaliti bugang nasida. Tung saluhut do di bagasan gomgoman ni tangan ni Jahowa, ndang hadaoan ni pingkiranta, haru torop ni bintang pe dibilangi jala digoari Ibana do sudena. Asa sude do marhaunduhon tu Debata. Jala Ibana do Debata na parorot ngolunta on, na marholong ni roha, so pola mamaloshon hita hombar tu pangalahonta. Jala sude angka na dokdok, arsak, hamaolon, dipartureture Debata do sudena i. Na jotjot pe hita mampar ala ni dosa i, dipapungu do hita muse. Jala dililiti nasa bugang na adong di ngolunta on. Asa hisar pangkilalaanta. Hamu angka dongan saporseaon, tung tama do sipujion goar ni Jahowa, na mangalehon nasa na ringkot di ngolunta on. Tung sude do tahe rade di jolona. Jala laos di borngin on ma, di malam Natal on ma tarimangi saluhut pambahenan ni Debata di bagasan ngolunta on. Na ringkot di pardagingon, jala na ringkot di partondion, sude do disarihon Jahowa. Ala ni i, laos ditogu do sude na porsea i, asa marhaunduhon holan tu Ibana, huhut di bagasan haserepon ni roha. Ai ndang lomo roha ni Jahowa di jolma na ginjang rohana. Alai tahe, dihalomohon roha ni Jahowa do angka na mangkabiari Ibana, angka na manghalungunhon asi ni rohana i. Damang dainang dongan sahaporseaon, hita angka na porsea, hita na mestahon ari hatutubu ni Sipalua i, i do na digoari angka na manghalungunhon asi ni roha ni Debata. Nunga taparsaulihon i, nunga tajangkon i, tangkas songon na nidok di Johannes 3 ayat 16, ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi on, pola do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na salelenglelengna di Ibana. On ma gombaran ni holong ni Debata tu hita jolma. Tangkas hamu angka dongan saporseaon, nunga tarajumi paboa hatutubu ni Jesus di Betlehem, i do gombaran asi ni roha ni Debata, na so hasuhatan ni pingkiranta. Asa nuaeng ma hita mamuji Jahowa, mangendehon goarna i, songon angka surusuruan na marende di borngin na badia i, mamuji pasangaphon Debata Jahowa. Uju sorang Kristus i, diendehon nasida do: Hasangapon ma di Debata di ginjang, dame ma di tano on di angka jolma halomoan i. Hamu angka dongan, marlas ni roha ma hita, siala naung tubu Kristus Sipalua di Betlehem, lobi sian 2000 taon na salpu. Jala ndada holan di Betlehem be Ibana tubu, alai tubu ma Tuhanta i nuaeng di rohanta, di ngolunta ganup marsadasada, di tongatonga ni parsaripeonta. Ringkot do nuaeng di malam Natal on pastihononta tubu Jesus di ngolunta on. Ndang sae holan mangendehon sonang ni bornginna i, manang mangendehon nunga jumpang ari pesta i, dohot ende Selamat Hari Natal. Alai ingkon endehononta do Jahowa sian ias ni rohanta. Pujionta do Jahowa na gok huaso dohot holong ni roha i. Hamu angka dongan sahaporseaon, las ma roham, nunga ro Tuhanta i. Las ma roham, nunga sorang Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i di bagasan ngolumi, jala patuduhon ma las ni rohami di borngin on sian bohi na minar. Unang be sai marsak, unang be sai tungki pangkilalaanmu. Alai patuduhon ma sian parange na mardame, mardongan las ni roha dohot sude angka dongan na humaliang. Unang be sai lalap di bagasan parsalisian, unang be sai lalap di bagasan hosom dohot ragam ni angka pangkilalaan hamusuon. Nunga ro Tuhanta i padamehon hita dohot Debata. Nunga ro Tuhanta i laho padamehon hita dohot angka donganta jolma. Ala ni i, di ari Natal on, hita pe ingkon mardame ma dohot sude angka na humaliang hita. I do lapatan ni halak na mangantusi jala na mangkalashon ari Natal i. Jumpa hadameon di tano on, jumpa hadameon di ngolunta on, jala jumpang hasangapon ma di goar ni Jahowa. Songon pandohan ni parpsalmen: Haleluya, ai denggan do endehononhon Debata, ai hasudungan do Ibana tama papujipujion. Antong puji ma goar ni Jahowa sian sandok asi ni rohana, naung manobus hita marhitehite na mangalehon Kristus Tuhan, na sorang di Betlehem, jala nuaeng sorang ma Ibana di bagasan ngolumi. Selamat hari Natal ma di hita sudena, Tuhanta mamasumasu jala mandongani hita. Amen. Martangiang ma hita. Ale Debata na gok huaso, tung marlas ni roha situtu do hami, siala sude asi ni roham na sun denggan i. Nunga ro Ho Tuhan tu portibi on, laho paluahon hami sian hamagoan nang dosa i. Asa unang mampar hami, alai asa mulak tu dalan hasintonganmi. Hupuji hami ma goarmu na sun badia i, huendehon hami ma goarmu na sumurung i. Antong sorang jala bongot ma Ho ale Tuhan Jesus di bagasan rohanami on. Pangkulingi ma hami marhitehite holong ni rohami. Asa tangkas hami Tuhan mangarajumi asi dohot holong ni roha ni Debata di sandok portibi on. Hasangapon ma di goarmu ro di saleleng ni lelengna. Amen.